Domenie 3 di Mai 2020. Mandi. O sin pronts ancje vuê cuntune conte di Agnul Covaz tirade fûr dal libri Jacum dai Zeis. Domenie particolâr, parcè che doman e tornin a vierzi tantis ativitâts produtivis. Ma chiste robe, mi racomandi, nol dela tor cence regulis, cuindi ocjo a ce che si fâs. Pronti? Via. Fabio e Rosane, sposâts di tancj agns, a un ciert pont il Signôr ur dà la fortune ancje a lôr di vê un biel fantulin. A tignî a bateâ e a àn clamât copari Jacum, e nol ocor discori che a àn fat une fiestone. Jacum i tignive a lâ di santul, e a Codroip, li di Cuirin, al veve ancje cjot un biel regalot. Jacum, finide la fieste, simpri torzeon pal so lavôr, vie a buinorons, cjase a siere tart, e a lis voltis al scugnive fermâsi ancje a durmî fûr. Des cjossis dal paîs no si jere plui interessât, e tant mancul dal fioç. Une sere, par câs, al incuintre pe strade sô comari Rosane. Dopo i salûts e lis informazions, Jacum al domande di so fioç. E Rosane: Ah, copari Jacum, se tu lu vedessis! Ma ti ai dit nie, comari sante. E Jacum: Eh, ce vûstu! Chê femine, cuant che o torni la sere, mi fevele solo di afârs, e dîn che e je vignude in cjase a prenotâ podins, botis e cossis. Rosane, in alore, continuant cun svant: Sâtu, copari Jacum, il frutin al à bielzà che al fevele di plui di doi mês. E Jacum maraveât: Bielzà che al fevele di plui di doi mês? E no savint cemût continuâ il discors, a un ciert pont i disè: Par Dio, cui sa puar ninin ce gole sute che al à, viôt, viôt comari di dâi di bevi a chel puar frut, eh? Mandi a ducj e atenzion a lis regulis. Mandi!